Mati ini dia jurus pukulannya. Galak, galak. Bang, cukup jangan banyak-banyak, ntar abang suka lagi. Kalau kita lawan mantan yang model begini mah kita nggak bisa ngejaga, itu bisa jaga sendiri ya. Aneh mau yang laki bang, keluarin. Yang laki? Lah ini dia yang laki. Tong, dia pengen tahu Tong. Buktiin kalau lu anak Betawi Tong. Oh ini bang. Lah lawan dia. Berani. Berani. Weh. Bang sono rawe, sini rawe, tengah-tengahnya ada ikan patin. Nah lu jaware, gue jaware, mending sekarang dah kita buktiin. Buktiin nih bang. Iya. Ayo dah. Tang singkul lu nantang gue pukul. Ilah, kecolongan aja lu. Awas bang, pesot. Jago banget bang. Wah, dia keluar golong. Hati-hati bang. Brojol atau khususnya kalau kena. Boleh lah pak. Lawan bang, lawan bang. Ya bang, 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 jangan bang. Masih banyak utangnya bang. Buktiin. Kalah. Kalah bang. Nah, bang. Nih, jago gua udah menang bang. Mana lagi lu ya, jago bang? Bang, bang. Burung kutilang, burung kenari, bekicaunya di pagi hari. Hah? Ya. Jagoan gua lu bikin celentang ini hari. Kagak bakal gua tinggal lari. Bang, capek. Maju lari, bang, atau lagi mana bang? Jagoan ini jangan sampai kalah ini. Oh, ungu. Iya. Jadi dia jawara lu bang, satu lagi. Iya. Nih gua punya nih bang. Koin zaman dulu nih bang. Mau lihat kagak? Mana bang jawara lu? Lah ini. Yang mana ya? Bisa gak kelihatan. Bang. Ya ngapa? Bang. Ada. Ada. Bang. Ada udang di balik bakwan. Enak tuh buat makan. Garis mulu pikirannya. Iya. Enaknya buat jualan bang. Lah terus? Abang jagoan. Lah emangnya ya? Gua kira orang gila pengkol. Bukan orang gila. Bang, jalan-jalan ke ibu kota. Mampirlah beli ketan hitam. Wah, enak. Bang, kalau ngomong jangan sekata-kata. Lah bang apa? Lah nyari kita berantem. Bujuk. Bang. Kura-kura dari kerukut. Lu kira gua takut? Ngebul dah lu. Waduh. Lu ngapain Tom? Lu kedugin, ngebul. Iya. Lah kalah beneran bang. Lah itu kalah. Maafin bang ya. Gua tahu kelihatan dari tampangnya tuh. Kenapa tuh? Utangnya banyak di warung. Bener. Gua kagak mau nyebut beneran bang. Jago lu mana lagi, Bang? Ada bang, duit gua lagi. Masih ada, Bang. Gua kagak yakin sih. Lu keluarin, Bang. Nih. Keluarin, Bang. Luar rumah nih, Bang. Nah, iya, untung lawannya kecil juga, Bang. Abang gua golek nih dia. Kecil orangnya. Bang, kita mah kagak mau berkelahi di mari. Cuman kasih pesan doang buat orang-orang mari. Silaturahim jangan cuma lebaran, kalau perlu setiap hari penuh dengan kesadaran. Kalah menang aja di ukuran, yang penting kita jalin persaudaraan. Alhamdulillah. Sebentar tuh yang gede Bang. Ah, buset! Nasi juga, lu berantem. Siang bolong. Lawan, Bang. Lah, dia juga. Ayo ayah. Ayahnya. Ayah, ayo ayah. Ya. Waduh. Lumayan juga kecil-kecil nih, Bang. Nyungsep baru aja kali nih, Bang. ini nih. Dia masih gatel. Hajar lagi, Bang. Kejar nyungsep. Tendang, kasih tahu. Ya elah lu. Gua kata juga apa, gua nggak yakin sama lu. Lu baru 2 hari gua ajarin, lu mau turun aja. Bacok aja udah. Bang, dia bawa golek, hati-hati, Bang. Mau golek, golok. Golok salah. Bang, tembolok bulu manjangan, belinya di pasar Kuitang. Segolok jangan buat pajangan, mending lu jual buat bayar utang. Bener banget. Iya, Waduh, masih bisa ngeles dia. Hati Bang, kesunat Bang. Ya, Bang. Kelarin, Jangan, Bang. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Ya, yang nyerah ada bawa aja dah. Nggak mau. Jangan, belum kawin. Bang, Iya, Bang. tiga-tiganya udah kalah, Bang. Nah, Lu masih iya. punya jago lagi? Kagak, Bang, saya nggak bergerak juga ini saya. Saya milih jagoan begini kayak ini apa? Hadiah kunci. Itu masih ada tuh di belakang. Tipis-tipis bener. Jangan, jangan, Bang. Jangan. Bang, semua syarat udah dilengkapi nih, Bang. Lah, terus gimana ini? Bang, Gua belum mangga. masuk, belum. Wah, tar dulu nih, Bang. Mangga bukan sembarang mangga. Bijinya tuh tolong petikin. Lah, bangga bukan sembarang bangga. Heeh. Nah, calon pengantin sunat, boleh dah kita bawa masukin. Iya.